Salve signori, oggi c'è il ritorno di Giallo dalla Sardegna, c'è il maestro, c'è Ciacra, c'è Frenzy, c'è Zano E basta Il resto non conta La Rebibbia? La Rebibbia Ma mo che mi viene in mente Rebibbia, lo sapete? Quando sono andato a casa Rebibbia, lo sapete? Quando sono andato a casa Rebibbia Che abbiamo fatto un giro a Roma Ma ha detto lui Che ti ha fatto fare il giro turistico a Rebibbia Sì, io ho voluto fare il giro turistico del carcere, capito? Non si sa mai E' bello, cazzo, io non l'ho mai fatto Te sei quello che raccoglie le saponette, in cazzo Ciacra, cazzo, se poi te faccio conoscere l'ospedale Rebibbia Perlomeno, Frenzy, se vado a raccogliere le saponette, non mi lamento nei due giorni che dico che pusso di Fogna Oh, oh, oh Però preferisco passare Fogna che pesa 250 euro Oh, oh, c'è un pisello in erezione A me mi sembra che ieri sera tua madre non è che si lamentava così tanto Oh, ooooh Oh, oh my, God Bella mappa di merda Che è che è andato a sinistra? Ma staff Allora forse non era quello il giro giusto Io stavo tanto dritto poi ho visto Zan e ho detto vai c'avrà ragione Zan Ma il tuo cazzo Purtroppo non siamo su code qui Io vado dove mi dice la freccina Senza cervello proprio Va dove ti dice il cuore Il buco del porco Ma come? Quello dice bene Bello Zan Com'è? Sto a posto? Tutto bene A casa Mamma come sta? Ma i parenti tutto a posto ti ringrazio Perfetto sono felice Ah questa da corbetta Se prendi male questa Sei finito Jitaz Sei finito Jitaz Sto premendo l'R1 Lo sto spaccato figlio di puttano Ha portato da casa J Possiamo anche finire qui il video È stato un piacere ritornare sulle campagne Gianlu ho scommesso 500 su di te Non troppi eh 500k Madonna chakra Quanto sei ricco Mi sembra incredibilmente bello tutto un tratto Non cominciamo eh Non cominciamo Non cominciamo Vabbè Ok Che pezzi di basalti che siete Dovete morire tutti Dovete morire tutti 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 Dal primo all'ultimo Perché vado così veloce? Fermati Eh mi sai che la showa No tengo Faccio la prima botta Faccio la prima botta Non lo faccio la prima botta Fabio una botta basta avanza qui Oh regà schiacciate triangolo No porco Ma che cazzo è regà Il burra è decolù Vabbè Il burra è decolù Ma come cazzo se prende sta merda Ma lui te levi dai i coglioni Ma lui Ma regà venite come fa sto pezzo Dove non andare Vai dritto Vai a metà Devi stare a metà Devi stare A metà Va fuori a metà A metà Deve non andare A metà No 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 Oddio L'ho fatto In gula mamma Ma regà ma è facilissimo questo Già l'hai fatto? È arrivato dopo Vabbè no Io è qui Ah Facilissimo questo Holy shit Si bugga Si bugga Guarda ce l'ho fatta Non l'hai fatta? Si non serve fare per forza il coso Ma che cazzo dici giù Guarda Oddio è vero È vero Fuck the system Fuck the system E via E si va in terza posizione Vabbè giallo io ti desidero nulla Sono morto lo stesso Come? No no mollo Scusa No giallo dai Che putrido figlio di zoccola Comunque tutti i giorni che guido Io sti warride riesco a farli in real Non so C'è solo su GTA Ma pure io Secondo me è bugato in qualche modo Ma in real è bugato Oddio Oddio lo sto a fa Oddio lo sto a fa Piano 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 buono buono Piano piano buono buono Oddio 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 No no ti prego ti prego bugati Ti prego bugati No Comunque è un bel bordero Perché poi devi entrare in un buco Io l'ho fatto ma non so riuscire ad entrare dentro il cilindro È idem Entrare in un buco eh Guarda che difficile oggi giorno entrare in un buco eh È un'impresa Cazzo è questo? Inizia a bestemmiare Sto vedendo Sto faccio fare la sigaretta User in your channel was banned from the server Cosa è successo? Io sto ancora all'inizio eh Io sto ancora all'inizio eh Non ho un po' il joystick Ma dove stai stentando all'inizio per caso? Ma batte un affanculo te C'è tasto in mezza Io vi invito tutti a fare una cosa Fermarvi Beh io ti invito a muovere Porco t***o Bastardo l'urido in finocchio Ti mi chiamo Ti fermarmi davanti Persona inutile Mi sono spostato Vi invito tutti a fermarvi un secondo Rispirare Premere la freccetta in basso E notare la scritta accanto al giro Il caro Gianluca Ne ha messi due No davvero Sì No ragazzi no No tu sei un animale schifoso No no ragazzi no No rega io sto ancora all'inizio Rega sono entrato nel buco Ce l'ho fatta Ce l'hai fatta? Ma che bello Rega sono entrato nel buco I buchi li vio sempre io Inutile a qua che erano Quanto scopi Zano? Porco due o Zero proprio Come tutti qua in mezzo Parla per te Gianluca Hai rimorchiato qua Che bella caprona All'interno E ci puoi contare La zoofilia non l'avete detto che non conta In effetti Come si fa a fare la punta? Il suo video sta già venendo denunciato Alla polizia locale Cazzo che cavolo voglio no? Se potessero anche loro qualche bella capretta No vabbè rega io mi sono Che bella capretta Ma vabbè guarda però porto Serio la madonna E' una sorta di putt**a Una cosa Una cosa Tu stai a quello che devi Tipo colorato Azzurro e rosso Io so a quello che in poca parola Arriva e si è scopato Dai Ma veramente questo bull rider Mi sta drenando via la voglia di vivere Allora Jtaz Se mi tocchi Ti stupro Lo sta già stuprando Potete sentire Il suo verso d'accoppiamento Guarda Lo sto a far così Jtaz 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 Ti deve prendere una malattia rara Venerea E incurabile Oddio raga Sono entrato nel buco Sono entrato nel buco L'ho gliggiata Grande Jtaz Noo Bravo J Com'è? Hai sanguinato un po'? E' vero che è come una torta di mele Jtaz Ah raga lo sto a fare legit State tutti zitti L'ho fatto legit Succhiatemi No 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 Oh mio dio Non l'ho spaccato Raga sto a centrare Qua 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 Io arrivo qua e mi cade Mi arrivo qua e mi cade Marza cosa stai spaccando? Il joystick Ma no Raga io l'ho fatto per la seconda No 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 Non esplode Non esplode Te prego Porca Ce l'avevo fatta Te prego Te prego Te prego Non esplode Te prego Te prego Io ancora devo fare neanche metà del primo giro Dopo 25 minuti Te prego non esplode Te prego No eh Te prego no Sì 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 No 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 Gliel'ho fatta Gliel'ho fatta Legit Vabbè Mollu Che c'è Che ho fatto Non eri tu il giallo No io ho finito Allora scusa Marza Vabbè raga Come si dice Questa è la volta buona Guardala eh Scusate Raga io sono sotto C'è un head club qua vicino Se mi balli sul cazzo Te lo dico io Dove sta Nell'up dance Stai dentro Vai Giallu Di me No È speso È speso È speso No Mollu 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 Ti prego Di nuovo Di Sì Vai Marzo Ci andiamo insieme Ci andiamo a più insieme Marzo Te lo giuro Cioè io Vorrei morire Zitto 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 Ti prego Giallo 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 Sei proprio un idiota Hai visto come sei girata Sei proprio idiota Sei proprio stupido Sei proprio stupido Sei un mongoloide Sei un idiota Un cretino Sì Entraci Sì Oddio Stai su Stai su Stai su Ti prego Sì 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 Grazie Gesù Cristo Siamo 1 ora e 0 2 Di Di Registrazione Noi Avremmo Ho dovuto fare altre due gare Teoricamente Ma siamo mentalmente instabili In questo momento E ci terrei a ringraziare Tutti i miei compagni Per aver sopportato Anzi Soprattutto il cervello Dei miei compagni Per essere stato stabile Io ci terrei A scusarmi con iotobi E a far chiudere il video a frenesi Ciao yoman Ciao Ciao Commentate già Luca Ancro Ragazzi io ci tengo a dire una cosa JTaz le fa meglio Sbem L'hanno detto Ciao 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 E tu Che sei arrivato fino a qui Ti starei chiedendo Qual è La morale di questo video Beh Amico mio La morale di questo video È non lasciare mai fare Le gare A un coglione come Gianluca Sì Detto questo però C'è anche un lato positivo Effettivamente Sì C'è E lo sai qual è Che questa gara È stata più emozionante Di quella volta Che Gigi D'Alessio Ha salutato frenesi Ciao freme Un bacio grande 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 E ti voglio bene Ti abbraccio Ciao